Et voilà, nächsten Match, dës Kéier géint den Jeromek. Ech wollt iech awer eng Kéier eppes weisen, wann der am Online-Turnéier matmaacht, dir braucht just ee Match ze spillen an dann hutt der och schonn den Koopa lo am Mount vum Juli. Mir ginn also haut an de véierte Match. Den Jeromek huet schonn gutt Resultater lo opgewisen an deene leschten Deeg. Ech kann lech just oplëschten, zum Beispill een 3, 0 géint de Shibizora, 3, 1 géint den Aralis allerdéngs verluer, deen ass bësse méi eng haart Noss. An och hien en neien Deelhueler bei engem Turnéier vum Team Lëtzebuerg. Sou, natierlech hunn ech mech eng Kéier e bëssen agespillt, am Sënne vun e Match gespillt. Virdrun, yippie-yay, kucken eng Kéier ob schon online ass, sinn haut him gaang iwwer Discord ze schnatteren, jëpp do ass en, do gesi mer et, schon eng Zäitchen hier wou dat Spill raus ass, lo och gesi wat hien och sou niewebäi nach spillt. Sou. Denke ganz dat hien och net wäert an den Discord kommen, et ass eben och ech huelen d'Matcher emmer op an ech forcéiere keen fir hei eran ze kommen, entweder e lallt mat sech selwer oder e kommentéiert mat deem aneren zesummen a schwätzt iwwer Trash Talk vum Spill. Sou, et leeft och alles hei. Checken dat och ëmmer an engems. Hien ass och nach grad mengen ech an enger Partie. Et ass eben, wann ee sech fir eng Auszäit ausmécht, geet en op all Sekonn un an et spillt een dann eben och e bësse méi spéit. Voilà, hie seet mer, et ass op. Dann hu mer erëm do e klenge Problemchen. Kucke mer eng Kéier erëm, wéi dat mat den Astellungen ass. Dat ass natierlech, wann s de normal Matcher spills. Freundeseinstellungen, da gesäit d'Leit och ëmmer, wou dat ass. Misst awer klappen. Bitte warten. Voilà, elo missten do sinn. Tiptop draussen. Ok, good luck and have fun. Ech mengen, kann nach eng Kéier iwwer den Opbau vun engem Freundesraum schwätzen. Simpel gehalen. Sou, mir gi rëm den Donkey sichen. Do sinn aner Spiller, déi hu sech vill, vill méi komplizéiert gemaach. Voilà, mir ginn hei géint de Boo spillen, nodeems mer en Trauma am Story Mode géint dee Boo gepackt haten. D'Freed ass ganz, ganz grouss. Hafenstadion hei, also ganz normale Stadion, dee mer hei hunn. Dee Moment keng Aflëss. Kann eben och diskutéieren, voilà, ech hunn e klenge Leckball erop, ob, ah, déi Geschëss vum Boo, ob s de dat an engem Turnéier solls maachen, alles ze standardiséieren. Sou, dann sinn ech prett, kënnt de krommste Ball vun der Welt. Sou. Sinn awer heiansdo hänken dran, dat muss ech zouginn. Spillt ganz ganz taktesch. Natierlech och e Bou dee ganz séier ass. Sou muss den nach ziele kënnen. Voilà, dat kréie mer hin. Een eent eent. Nebenbäi och e klengen Update, den Aralius huet grad géint de Guy Butzen gespillt an do ass en 3 eent fir de Guy Butzen. Well dee sou e coolen Numm huet, betounen ech deen och sou. Also och live Commentating hei. Ech kucken nach eins mol an op Discord. Bleift bis elo just ee Match, wou mer Best of 5 haten. Och déi 5 Matcher, dat war schlecht. Dat war den éischte Match géint de Shibizora. Voilà, do huet den Jérôme e bësse Krempes, wann ech sou well bréngen. Hu mech och bësse virun entwéckelt, jo jo. Kucken ech mol, ob hien och Trickschëss mécht. Momentan nach net. Ups, dat do war Quatsch. Ginn esou, ech géif soen, zwee verschidde Felder an eisem an eisem Turnéierchen, déi mat Tricker spillen, déi ouni Tricker spillen. An gëtt et awer och grausam. Gëtt den nächste Seitenwechsel gemaach an e setzt seng Fäegkeet do net an. Also hält en se op, fir esou Bäll ze maachen. Jo, da kuckt een domm aus der Wäsch. Dat ass den Hoken, wann s de Donkey Kong spills. Ech muss och zouginn, de Boo ass ee vun mengen, kann ee soen, Haasscharakteren. Voilà, elo kënnt d'Fäegkeet, déi en awer mécht. Na, mir hu schonn 2,5. Ze fréi. Da ginn ech de Risk an. Natierlech och de Match verluer, mee ech hat effektiv näischt méi ze verléieren. Duerch en Knockout, den 1-0 fir de Gero. Gutt reagéiert, huet sech dat richteg opgehal. War beim 2-6, hat mech elo mat 2-7 warscheinlech och fäerdeg gemaach. Verdéngt huet en also gewonnen. Mat sengem klenge Boo, deen ech haassen. Geet also viru lo hei. Wat ech och ka soen, den Ofwiesslungsmodus vun de Maps enttäuscht mech lo net. D'Spill enttäuscht mech, jo. Gutt, ech hunn näischt gesot. Hab net opgepasst, net dat hien dat anescht agestallt huet, mee ech hu kee Problem domat ass eng Standard Map ze spillen. Natierlech bëssen aner Faarwen elo, e bëssen Ofwiesslung. Oh, Bäll hunn ech am léifsten, wann se wierklech laang ginn. Sou, kënnt schonn. Ah, dee war gutt gespillt. Bin och gespannt, ob mer während dem ganzen Turnéier eng ofwiesslungsräich Charakter kréien. Iwwregens, fir déi Leit, déi nokucken, wann elo nei Charaktere kommen, wéi de Koopa, dann ass d'Fro, däerf der déi asetzen? Selbstverständlech, ech, mir maachen do keng Restriktiounen. D'Spill ass nei, et wäert um Enn souwisou erëm OP-Charakter ginn, mir wësse jo, wéi dat mat Nintendo ass. Mee ech gesinn elo net an, wëll mer d'Turnéier elo schonn éischt ugefong haten, fir de Release, dat elo, wann e Koopa kënnt, deen net däerf geholl ginn. Ech muss awer soen, et mécht wierklech Spaass mat him hei ze spillen. Hat ech hätt besser gehat e Stoppball ze man. An zwar kritt en nach. Sou, dee kritt en net. Äh, ja, déi kann alles. Sou, elo gi mer eis ee sichen. Gëtt et vläicht elo KO oder geléissen de Ball och elo laanscht? Ja, geléissen och laanscht. Ganz clever vun him gespillt, ass 4-0 vir, kann sech ee fréi eent erlaben. Dowéinst kann een net behaapten, bon, et kann ee behaapten, dat ech et ka spillen mat deem do Ball, dat huet kee gesinn, mee et kann een net behaapten, et giff net taktesch bëssen dat Ganzt spillen. Ah, déi Bäll vum Blumm, ech kéint katzen. Näischt géint hien, mee dat do si sou komm Bäll. Ech mengt, wa mer d'Heem wouss, dass mir 3 Punkten am Story Mode maachen. Bon, lo hänkt en awer wierklech scho gutt. Der gëtt och net sichen, se spillt extrem safe. Mat engem 5C kanns dat och, ass mer virdru mol net sou opgefall. Ech hunn ëmmer geduecht, ok, wisou mécht en dat express net? Mee weess, et däerf ee keng Rackett verléieren. An da Spillball, an ech ginn elo de Risiko erëm fir ze blocken. An ech wäert erëm verkacken, wéi et ausgesäit. Jupp. Domat dann 2-0, zweete KO. Mee bon, d'Matcher gi jo wierklech bal bis de Schluss gespillt. Sou sammelt ee Punkten am Turnéier, wann ee géint den TL Benfica spillt. Kann ech do nëmmen soen. Wär och gutt, wann een giff virun drécken. Sou, erëm gelies wat leeft. Also mir hunn am ganzen 11 Spiller. Ech hoffe wierklech dat d'Opnam mer ni ofkackt. Dat mer alleguerten duerchkréien. Wann net, ech hunn nach Backup-Leit wéi den Oliver. Ech weess net ob den Reaper kéint och ophuelen, mee ech mengen net dat dee d'Match ophëlt. Fir dat mer awer all Leit eng Kéier drop hunn. Ech gouf schonn d'Fro gestallt ob ech kéint Tennis spillen, anscheinend net. Nee ech gouf d'Fro gestallt ob ech e Best of Video géif maachen. Ech hänken momentan e bëssen drun un der Ausso ech géif et maachen, wëll ech net gutt sinn am Spill, nee wëll. Heiansdo awer laggy Moments dra sinn, dass bësse méi krass wéi bei Mario Kart, dofir muss ech mer dat ganz staark iwwerleeën, ob ech et maan oder net. Yay, den Donkey huet e Punkt gemaach. Déi Bäll. Sou eng kromm Banann schécks de eis all Kéiers. De 4 1 et gesäit ganz düster aus, dat mer geschwë scho rëm fäerdeg sinn. Sou, dee kritt dës Kéier net. Also mir maachen awer e puer Trouschtpunkten hei, och wa se eis näischt bréngen, well mer jo och Wäertunge mat 3 1, also 3 0 zum Beispill oder 3 2 maachen. Kéint een och diskutéieren, ass dat déi falsch Ugeeungsweis? Soe mer sou, ech kucke mer un, wéi wéi d'Turnéier, also nee, pardon, wéi d'Spill sech virun entwéckelt. An dann kann d'Entscheedung huelen, ob mer nach en Turnéier maachen. Mee et ass eben, du hues hei mat Mario Tennis keng richteg Community am Land. Et ass éischter méi e Fangspill. Et ginn natierlech e puer Leit, déi dat Spill freaken, wat ech och begréissen. Ech mengen, da gesitt d'national Rankings och, déi kann ech iech och eng Kéier an engem aner Video nach weisen, esou ganz kuerz. Sou. Historesche Moment, ech ginn eng Kéier 5, 4 a Féierung géint de Jeromek. Mee bon, net wierklech 2, 0, also brauch der net vill ze fäerten. An elo kënnt erëm esou e Ball, wou ech wäert verkacken. Ech loossen e laanscht, fir meng Rackett ze saven. Ja, maache mer et léiwer esou. Dofir sinn ech elo eng Kéier ze gutt an der Partie, dofir ginn ech mer keng sichen. Ah, dee war gutt. Oh, dee geet net sichen, also bëssen iwwerraschend, dat ech do elo Bessen eppes hikréien, mee hien hëlt wierklech och elo vill raus, hien huet och eng gutt Ausgangspositioun. Ech si kourbel drop fir dee Ball do net ze treffen. Dee wollt ech anescht huelen. Das gibt uns mal den Move och. Wow, hat man Chance, dat hien net krut huet. Dofir e bësse konzentréieren, net ronderëm lollen. Ass awer elo richteg laggy gewiescht dat do, dat war net d'Excuse dat ech e Ball net krut hunn. Mee dir gesitt jo op der Opnahm dat d'Fenster hänken dra sinn. Ah, ech kann deen net huelen wann se esou e Ball mécht. Ah, dee kann ech. Drop ukënnt, dann verkacken ech et. Mee bon, ech hunn och de leschte Match elo e bësse bäigehalen, ëmmer si mer bei 3, 0 komm géint de Jeromek. Net ganz gutt gespillt, net ganz ganz taktesch do verschidde Bäll erëm ugaangen. Gutt gespillt an dann tippen ech d'Resultat och an. An dann ass et gedo. Bis d'nächst Kéier dann beim nächsten Tennismatch hei um Channel vun Team Luxemburgo.